o te ofalofa ma whatalofa atu tātou tunu le nei tai o fau, whamano le whalau manuia, tai au le nei o le aso so lulu, o le aso lua o le masina o iulai tau sanga lua afi lua sifunu mo le lima. Ia e alo mai loa, o le tau tua tiu fonga le na mua le tātou sanu ngalotu, o le a teitaia, ia ele fionga, ele whaipule vaueli tutulvaa, whawhengainga a e ka le sia katoliko sangato pe telo ma Paulo Strathmore, sangata ana i Newtown, sangato pio se fulu i titai hipei. A mai al tātou sanu ngalotu, ona kolosi lo leo whasa launga i Samoa, o le a tau tua mai e tātou porkalame nei tai au ma le nei aso. Ia usi mai loa le whafonga. E o whalofa ma tue whatalo whatu foi. I le soa whamamalu i Jesu Keriso. Lo tātou whaola i lo malefo mai Samoa le atunu pele. I le nei foi tai au fau. Ala whai mai ai whanunga matango fie o le nei as fau. Ai o maia. Se o tātou si i le atu o le aleanga ma whaafo i le atua lona lava viinga. O na o lana foa i ola. Mo i tātou. O le tātou tāpo i atu i le atua. I le suafa o le tamā, o le alo, ma le anganga pa ia. Amene. E le leo na vivi i atu i le ali. Ma ia fai pesenga i lo suafa le sili e se. Tau atu i le tai au lo walofa. Ia tau atu fo i le pō lo whamaoni. Se o tātou te tālo mo le anganga pa ia. Wa mātou le malanga loa i le nei tai au. Awa mātou mua isa ili atu mō lau whaaunga mana lea li ie. O lea wa mātou whātonga ma mati atu hai. Ina se ito ia i mātou e loula wa mana atamai. Ina iau ngā i mātou na watu le nei tāpua inga i lau a fio. I lea ngā ma le whamao ni lava. Pa ia mō lau a fio le nei tāpua inga. Mai i watu ai mea umalava. I le vi inga o lou lava suafa. O no Jesu whaola wa mātou wole matatalo atu ai nei. Amene. O le viinga o le atua, langina lau fai pesa le kalesia katoliko, sa ngato pe telo ma Paulo i Strathmore. Oh
O le whaita wina o le tuspa ia. O loo wha ua wina pea le, wha tūlangana le. Tusi whaita wasa le ka le sia katoliko au hau le lalo langi. Ma ta iolo na mata aupu e valu. O lona foi upu e luas fuma le valu e whangata mai. I lona foi upu muli muli o le mata aupu. O le matua o loo whātū langa mai mo le nei aso e tusa o le whāsinonga le tusi whaita waso. Wa o atu Yesu i le nuu o kerekese. Whaafonga mai le whaita wina o le tuspa ia. Wa o atu Yesu i le tasi i tū i le nuu o kerekese. Ona wheta iai ai lea maia o tangata e tō lua. Wa ulu tino ina e te moni. Wa o mai le tuunga mau. Wa matua whaavale maa losi i la ua. E le mawhai eise tasi o nau iane i le ala. Whaauta foi. Wa ala langa i la ua wa whapea mai. O le ale mea e te mana o ai a te i mātou nei. Yesu e le alo o le atua. Wa e maliu mai ea e nei. E te whati ngai a te i mātou au le io o iona po. Wa mamau ane fo i mai lātou le lafupua a e tele o te taa. Wa ai oi mai te moni a Yesu o whapea mai. A whai e tu lia i mātou i whafu. Tu mai e a te i mātou e o atu i le lafupua. Ona whetalai atu ai leo Yesu i a te i lātou. E nā o ia. Ona lātou uo le i whafu. Wa o atu i le lafupua a whauta foi. Wa feo sofi ifo le lafupua uma i le tofe i le vai. Wa mamate ai i le vai. Ona so sola i leo e sa whanga ina. Wa oi le ai matalatu ai mea uma. Atua ma mea ua o i e sa i ai te moni. Whauta foi. Wa mai umale a ai e whaftai ai a Yesu. Wa lato i loa o ia. Ona lato ai oi mai ai lea. I alu ese o ia. Ilo lato nu. Whamanua mai lea tua ili whaita wina o lana awhionga pa ia. Mai atu mau atu pe ia te ia lona lama vi inga. Nei se ia o i le whaama mau. O se tō mana tunga whale nganga pu. E ta iala e fo ia tātou tiute. Ma whe au o le nei aso. Au tuo ma fo faunga. Sa o loto mai le polonga whale nganga. O le fefe ma le te i swinga fo. Sa o loto mai le polonga whale nganga. Le fefe ma le te i swinga fo. O le whamatala ina e mātai o le mena tupu i le nuu o kerekese. E leo se tala fau i lau tau whaafonga. O se tala ua whaafonga tangi au i le whalongo. Ia peu wa la unga whaafia i fo i au tau whaife au. Pe tai lau soi. O le matango fie lea o le tatou mafuta i le atua i teimi uma. Ma so se ama noa e pe fo le neitai au. Wa awala tuai i le tatou au nanga le leitio. E to e fangu. Masanga to e whaamanatu pe ia oe mao. Mea te tele e mawhai o na whaia Yesu mo oe mao. Masanga whaatali tonu ina e fo i tātou. O le upu o le atua. E whaupea lawa i teimi uma. Ma o le nei la tala. I le tutuli e se ina e Yesu o te moni. Na ulu tine o ina ni tangata se to o lua i le nuu o kerekese. E au ngā telefoi. Ma e whai manu i tau mo i tātou i aso nei. A wā o le ngai o inga ua whaia nei e Yesu. E ala i lona tutuli e se ina o nei te moni wa lewa o na whaapolonga ina nei tangata. A le wha mau ninga lea. O le manolo i ante ia e pule ai a nganga leanga. A o se ata fo i le taua i le vā o le malama lama ma le pongi sā. Taua i le vā o le file mū ma le fefe. Taua i le vā o le alofa ma le tete. Whai mai le tala ina ua o atu Yesu i le nuu o kerekese. O na lato whelua ia i lea ma nei tangata i tō lua ina nofo i tunga mau. Ma ua pū lea i la ua e te moni. E le mawhai o na whewa i tangata i le ala lea. O na o le matau tia o winga whaavale malosi o nei tangata. Peitai. Ina ua whelua i la ua ma Yesu. O i nāna suia i me uma.
O le swinga mua mua. O le whaasaulo tuina mai le polonga whale anganga. E le ai asa ese senga o le mea na tutupu i tangata i tō lua i kere kese. Ma le toa tele o i tātou yaso nei. O le toa tele o lo no nofo pēa i le pongi sā whale anganga. E le o tunga mau wa aia. Ai o tunga mau o le whanoa noa o lo tātou no nofo i pēa. Tunga mau o le loto vai vai. Tunga mau o le whanoa noa. Tunga mau o le anga sala. Tunga mau o le saua aina a tua ma le manatu ifo. Ua matua le ai langa se whamoe moe. Pei tai lau soe nei tai au. O le whi awal tala le leimo oi mau. E le ai ma se fefe o Yesu i lau pongi sā nai te iai. E le fefe Yesu i lau polonga le nai te nofo ma oi. A wālo a fio atu o iai whita iai ma oi le ala. E na te fia wha sauloto ina oi. O le isi le nao na suafa. O wha sauloto. To e wha sauloto. E peo na polo ai o iai te moni au ese mai ai. Ia te ila ua. E ma whai foi o nei polo ina i tātou. Tātou te o ese mai le tele o ta mai maliu o lo tātou maali liu ma o woti so ai. Lona lua. O le fefe i suinga. Umana wha sauloto ina le to o lua le mai le malo losi ma le matau tia o te moni. O na la awa i lele ai wa tau watu le tala i mea wa whaia Yesu. Awa o maita ngata o le ai ma wa lātou ai o i le li ina ia tu ua lo lātou nu. Wa le fia fia tangata. Wa o lawa le wha sauloto ina o uso mai le wha polonga ina e te moni. Wa le fia fia hai tangata. Le au soe. Tasi leo winga tāte leo i tātou i aso nei. E le fia fia pe au meni suinga. E fe fefe tele i suinga. O ai le whetaia inga ma le mana o lea tua. O le toa tele la wau whainga tāo na tali tonu i aima talia ina. A wafo i tātou te bumusu ina ni whamanino mai. Ia i tātou o tātou vai vainga ma tātou ang sala. Alfe au leo tala le leimo i tātou le au whafonga. Au alfe fefe. Ai talia suinga. O le suinga e au maia lea tua. E leo se mea e whaaleanga ina ai oi mao. A o se mea e wha loto ai. O se mea e wha malie ai. Ma to e wha atu langa i o tātou wola. I le mea tonu ma sao e te taumolo na fina ngano. Lona tolu. Te te e le suinga. O le isi i tu o le ti ngā o le tala le nei. O le te tele ma le te e leo tangata o le nuu i suinga. Na i lo le wala au lia o Yesu e nofo ma wha au aula na ngā luenga i te tonu le nuu. A wala tau tuli ese mai lo lātou wa ai. E tupu pia fo i newa enga i o tātou taimi nei. Tele taimi o tātou whenumi ai i lotu. Ai afa ali mai lo le nganga o le atua i ala mai ni suinga. Ini whamano longa. O fesuia inga. E le mawhaiona tātou talia. Mumusu e talia. Po le fefefe fo i e talia. Ai le mawhaiona tātou maua se o langa fau. Pea whai tātou te lea tu ese malafo ina le mea tuai. Le au whafo ngai. Le au uso i le nei tae au. Au le fefefe suinga au mai le atua. E le au mai le atua se mea leanga. O lona fina ngano. Ne e tātou maua le whamalo longa. E tu e whafo i mai aino tātou tangata moni. I le nei tae au. Wa a Yesu le nāla atu i tu i atu i lo lotu. O lo fia uru fale atu o ia i lo wolanga. Lo o ia fia ave sea le nganga polonga mai ante oe. O lo o ia fia ave sea le nganga o le ita. Le nganga o le loto ti ngā. O le fai mea li lilo. O le tele o fala velave. Ma o lo ia fia ave sea le nganga sala ma mafa mai ante i tātou. A o le fesili. Po ua e sa auni e tali le suinga. Po e sa auni e talia le saulotonga. Po e talia Yesu e mauma nofo i lo loto. Na i lo le tuli ese o ia. Le au soe. O lona fio mai. Ina ia tātou sauloto mai le polonga whale anganga. Sauloto mai le fefe. A ia tātou talia suinga fau. Tātou te manuia ai. Ia manuia lau whasau saunga o le nei tai au ma le nei aso. Ono Yesu Keriso.
Amene. A tātou whai u le talo. Whaftai tele ta mai. A wā ua mātou wala whai mai le nei fo i tai au fau. Ua whafo wina lo mātou malosi. Ua mātou maua le fia fia. E ala whai mai ai e wha au lo mātou wala wala wina. I so se mea ua e whina ngalo e mātou te pūna no ma ngalo lue ai. Ua mau atu ia le pongi sāma o na whainga tā. Wala aloa le malanga le maliu male oti. E ula wafo i mātou te iloa. O iai nisi o ala whai mai whanau noanga. Pei tai le li ia le atua mātou te talitonu. O lo o e umawina lo mātou wola i le mawhana whana. Ma le malu o lava au. Whaaftai o manuia sautua lasi mo lau whanau. I le tino o le anganga ato foi mo le mafau fau. Whaaftai o na maftanga malo lava anganga. O tauto o lua ina i mātou e le ngata o teimi o le solo le leio lo mātou wola. A wa whapena ina foi i tu aso whaingata. Ma teimi e luka i le ngata i whale o le mātou savalinga whale anganga. Mātou whaaftai o no le tuspa ia. Ma le tala fia o lo mātou whao le tanga. Ai maise le tala le leio pe o na fola ina pea i le aso ma le aso. Pe foi o le nei tae au le ali e. Mātou te talo i alu ma le mana le whiau o le tala le lei. Ina ia nofo fale i fina ngalo ma loto o lo watunu ma le au whafafonga. Mati a tiri aila mātou whomalaunga ma le mātou whainga malanga whatu tua. Au mātou pūna no ma ngālu lue. I le ngalu e ngapele e Yesu lo walo. Sili pea o lo mātou whaftai. Ono Yesu lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Ma ngā luenga o le whaola tanga na ia ta pena ina. Mo le whaola ina o tangata umai le ngata i lau whātua tua. Au lau whānau ma lava i le lalolangi. Le li ele atua. Tu mawatu ia te oe le vi inga o le whaftai ma le whamanu. Au le whane tanga nei maso umai le whamavau. E whasifo lava lau whanau e mātou te talitonu. O mātou lava o whanau o ngasala. O le fotu lava o le anga masasei mātou. Mātou whāmo le mole o to ele ma whātou ese le ali ie. Sau wina i mātou le toto le sala o i koriso lo mātou oli. O le na ia sau nia le lenga mo i mātou ma le lalolangi uma. A ua mātou sau whanga haifoi. E uru whale atu i lo mālo e whamavau. Mātou te tālu ma whala au ia te oe le nei aso. Le alo lusu atu o lau whanau i whiau ma ngā luenga. Mātou te tālu nei e pui ma leo lo lātou fafo ma lo lātou whale. Te tālu matu i nātou pēna i o mātou mātua ma matua tausi. Te tono maota malawa a aio tau sia ele soifua mātutua o maota ngase ma sose nofuanga. Tālu nei a pai atu lo wanga le leima lo walofa i ate i lātou. Ia vea suinga o le tau fai maala e mauai se whasiringa malosi mo i lātou. Ao mātou au mau mana nofu. I te tonu le nei atunu ua vaita maina le soifua mo le mātou wola. Talo mona ia mātou whanau, pui i lātou a whenga iei ma malo longa ma ia onga, i le nei fo i vaitai mo le tausanga. Mātou talo mo ngā ruenga a fo mai ma tausi mai, o leo mai lātou umo ma ngā lulue mo le pui na o le soifua le lei o utangata, ia whamanuia ia te i lātou le alie. Ofo i nātu matu i nātu pea, le ngā ruenga le au whai ngā ruenga le li pule ma le siufafonga o le lau mua. Mātou te talo ta mai na ia maua pea le poto ma le ata mai a te oe. Ia wālava por kalame le lei, mo le whaafonga alo o tunu tāpuai. Mātou te talo na ia vea pele nei au nanga. Mā la vai ia tawhi atu aile whi au le tala le lei. Ina ia whaora ina tangata. Ma ia mātou maua lo mālo e whaavavau. Tātou malau fio i le nei aso atoa. Ia tū pōle nei aso le li e. O tu mau pea le tātou mawhutanga malau fio. O nisi ia o mātou te tālo. Whātasi ei ma le tele o te tālo le leo i te tono le loto o le tangata lava ia. Ta mai o mātou wofo i nātu. Ia whaia pea lo lava whina ngalo. Ai au lava o mātou loto. Se o lofa le sina le tinao le anga lofa. O e o lo mātou wola o le mātou fia o le mātou whamoe moise o lofa. O lo alanga atu ia atu o e mātou o le whanau tā sea ewa o mātou tāngisi. I le nei nu o le whanau noa, o le nei lo mātou whautu ai, i e whasanga mai a te i mātou iau whonga alofa. O oe o lo mātou ti nā ma lo mātou tausi, whesoa ni mai. Tu mau mai o mātou runga, ma lunga o tangata pua ngā tia i le lalolang. Le manuia ma le file mu o e le atua le tamā.
Le alofa sili eso Yesu ke riso lo walo. O le mafutanga ma lo lava nganga pa ia. Nei maso uma i le whaavavau lava. I le suafa o le tama. O le alo ma le nganga pa ia. Amen. O le na ua whaafonga le tunu i le tātou sauninga lotu le nei tai au na teita ia le fionga le whaipule wa weli tuitula wa whawhinga a e Kalesia Katoliko sangato Petelo mo Paulo Strathmore sangata ana Newtown sangato Pio se fulu i titai pei muni atu ele nganga le whawhtai tele whamanota pena whawhtai mo le tātou sauninga lotu le nei fo i tai au ang le leile tua ma whamenuia i fuafuanga o le awhenga iai whawhtai tele lava. O le teminei o le ala a kolosi atu tātou whaasale launga i Samoa e le sunga Mari ia ma le tamaita i ana whaasolo ma wale tātou porkalame le ata tai au ia mwhanga solo mai porkalame le nei aso ia la whafonga mai i le vi ingo le atu e vai foi ia ona amata mai lo leo tātou whaasale launga mai Samoa o le Kalesia Katoliko